Phŭn tŭk knă riă bai amai adei. Hruê năm hruê kjuh tinei yơh. Tŭk knă asei bai djam. Dăp hruê năm hruê tinei yơh. Bi la ƀuôn sang găp djuê drei mơak mơh. Thâo leh kơ bui mơ̆ng ƀuôn sang. Boh anôk ngă pŭt ngă êma, pla đang djam drei ăt mơak mơh tinei. Ôi, ông già ngă thơ dŏng kơ, ƀă đam biă kơ anei. Ngă thơ pap, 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 ƀă đam biă kơ anei ngă anei. Hŏk khăk, ƀing Jrai ta thâo ngă thơ anei, ƀing Jrai ta thâo ngă thơ anei. Kâo hai lah, kâo kăp ƀơ̆ng leh kơ anei. Anei, ƀing ană bă, ană čô anei, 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 anei. Bai dlăng anei. Mâo dơ̆ng ôh gŏng kơ ngă phŭn ñu êlâo. Pla phŭn lŏ, lŏ gleh mơh lah. Ayŏng adei ñu ti dlông dê dê tơ ƀuh ta deh. Deh prŏng. Lĕ klăm klăm kơi, nô wă keo arăng leh. Kơ dưi. Mi gơ̆ wă kơ, yă kơ lăm. Čih mơ̆n. Anei, drei dôk ƀuh gŏng kơ, dôk pla gŏng kơ anei. Dôk mkra nao phŭn gŏng kơ. Yơh, asei dŏ drei ngă dŏ ôh. Drei plơ pla. Plơ pla, plơ pla gŏng anei, djŏ met, djŏ thơk lah arăng brei lah. Anei lŏ anei blei xi măng dơ̆ng anei. Ka djăp xi măng, ka djăp kyâo mơh anei. Tơ kyâo, nao, phung anei nao blei kyâo anei. Anei, brei nao blei klei điên, nao blei mthă, blei flor. Ti ñu brei nao ti. Bye bye. Čiăng jih jang phung drei dlăng. Bi ƀuh grăp hruê năm. Hruê tinei. Phung drei ngă bruă tinei. Čiăng dlăng snăn gơ̆, ayŏng adei. Anei kyua drei čiăng yơh. Kyua drei bi mguôp, bi sa. Drei bruă. Drei ngă ƀuôn sang drei. Drei jih jang drei wah lač lu. Čiăng kơ djuê ana drei mâo klei bi mlih. Drei klei bi mlih lĕ. Drei thâo bi mguôp hdơ̆ng djuê ana yơh. Jih jang ih pô kŏ mjing. Ñu amâo soh ôh. Djŏ sơăi. Bruă phung thâo drei. Ñu kơ bruă thâo drei. Ñu mjing čiăng kơ mâo klei knhâo knhăk phung anak čô čĕ drei. Anăn jing bruă thâo drei. Ñu mâo êpul ñu, ñu mâo hội đồng ñu, ñu mâo êpul mă bruă ñu. Anăn klei kŏ mjing drei, drei anei. Jing sa klei bi mguôp. Klei bi mguôp djuê ana drei. Leh anăn drei dôk čang hmăng hruê anei. Drei amâo mâo čang hmăng êlan mkăn ôh. Êngao kơ klei bi mguôp drei. Êngao kơ klei tổ chức drei. Kơ mĭt kơ drei thâo đóng góp yơh. Tơdah ih thâo đóng góp, ih thâo ih kyar. Klei tŭ dưn ih mâo yơh. Klei kâo kuai anei, jing camera anei, leh anăn jơ̆ng camera anei. Ih pap, ih pư̆, tŭ, ñu mâo mdê kơ ñu ôh. Ñu pap đam, kuai anei. Snăn. Anei, kơ păn teh yơh mơ̆ng lăn. Ti ñu blei plŏ leh anei jing yơh. Tăm lŏ mĭn lu.